Kosonlo kepar, pini ke safe piklo bo. NRFC! Oh, don marlitum, arni keme kardom lapen pini niphai 20 lo, lasi nanglitum ta pini arni abang chinitha, pini abangke Lokhi Puja lapen nelitum abangke Lokhi Puja pusitame pini abangke football match do, Kasa Stadium along. Lapen non pining abangke second Tribesh Cup lo kebi. Lasi pini abangke khela a-vlog si nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi pu kecheng pen ke nanglang non, lapu nanglitum chinipo. Lasi non abangke neli ta yo, kachethappo. Lasi non abang arlo chethap lo. Hala lang pon. Duita, 200. 100 taka. Kadokave do-an sitame ansose neliphan support bomtha. Lapen nanglitum ahirjume a-support ke kenangso. Nanglitum akanghon a-support le ave pu neli sitame interest avedet, kate ning karong avedetpo. Lalo. Lasi non nelitum kadokave sitame players kachinghon ke non dak nelitum practice vel a-ground along lo. Lasi a-field along lo, lasi non nelitum daksi pali bomlo nelitum non. Oh, don marlitum. Non abangke neli field an nanglelo. Lasi non abangke dak kadokave players atum aphan kachinghon aphan. Non dak kadokave atum abangke non players chinghon bomlo. Lasi lapu nanglitum ta pu kecheng pen ke nanglang bomlo. Kerem kehai pusitame nanglitum abang chinipo. Lasi non dak abangke kadokave sitame players pu chinghon bomlo. Lapen lapu nelitum a-captain lo lapu abangke. Lasi nangli sitame itete ni sitame to. Kardom. Oh. Non itum khela dampo. Kepahai dam masi try po. Lasi. Best of luck pini, yes. Lasi kadokave YouTube kelang akorte ingjir do-an pusitame ansose nanglitum nang support dunpo lapen ansose ahirjume nangpidunpo pusi ning chethelo. Oh, lapen don marlitum, neli nangpachini kelang. Lapen ladak lo nelitum arnivang practice vel playground ke lahelo. Lapen nelitum open stage ke lahelo. Ladak lo nelitum aningkanvang pusitame nelitum dak helo program pati vel. Lapen nanglitum ahirjume abang kenangsot don marlitum. Lapen ansose neliphan ning pathedun abangke ansose subscribe non lapen ansose neliphan ahirjume pinon, lalo abangke neli sitame ning chethepo. Lasi aphrang chepadamji pura nanglitum akanghon ahirjume mate a-support kenangsot. Lalo. Don marlitum, non kadokave players pusitame chetong laplo. Lasi non abangke non alom sopen lo abangke kebarlo pulo. Lasi non inut banghini dolang kevangvi. Lapen non kevangtang atum abangke non gari arlo si chethap pon bomlo. Oh, don marlitum, non nelitum dak Nihang Rongkethe FC defender mate center back alangli pen sitame itete ni pen sitame nangpani na. Lapu alangli helo Joy Rongpi. To NRFC along defender lo ne. Kerem kehai abangke chinidetlo sita non itum khela aphan barpo. Lapen anam ahirjume nanghangpidun ik tha. Lasi non neli ta yo. Lapu kadokave atum ke hadak gari arlo chethaplo, lasi neli ta met kevang gari arlo si chethap bomlo. Oh, don marlitum, non abangke nelitum nangbarlelo. Lapen non khela adim abangke kele pu dokdoklo. Oh, don marlitum, non abangke field an mai nanglelo. Lasi pini match mai koson jini, nanglitum ahirjume an avelo. Lapen non abangke audience sitame vang laplelang. Non nelitum players atum des dak nangle cholang. Lasi kadokave sitame yo khali khali aisi lang. Lalo don marlitum, a-field abangke. Non nelitum dak laso field along non nelitum pathu adim ke. Don marlitum. Non abangke yo arlo nanglelo, non dak lo players atum dressing adim ke. Kadokave sitame hot abangke opponent team lo. Lapen lapu abangke nelitum players atum mana lo. Lasi pu nangla kecheng pen lo nang, lasi. Lapu abang nelitum nangchini bompo. Ladak neli non dak dobom adim ke dak abangke dressing, players atum dressing adim lo. Lasi lapu nanglitum nanglang bomlo pongte nangchini bompo koson sonsi khela ma lapen koson ma langme langno pusitame nanglitum lapu nanglang bom. Khela pu-an ke sport pen an ke football lo ke khela ke menai yo pran sitame. Lapen khela ahin pulote ining arong meme. Pini abang neli abang jersey si chingthang nangji lahelo, 8 number. Jersey number 8. Lapen socks kilo. Lasi pu nanglang bom. Oh, don marlitum. Non abangke dressing tam lalo. Son lo, matching chini. Sitame chingthang lo. Lalo. Lasi pu nanglang bomnon, kadokave sitame non. Wa, Kadokave atum chesik tang bom non si. Lapen neli abang chesik tanglo. Lapu abang pini NRFC club along a-defender lo. Lasi jo. Football pakam same, cement along same lake pakam thek bigal lo lake. Atum, alangli pupon. Pini nelitum along, alangli same, inut banghini same chini thakpo, neli along, ladak, neli chini along, inut banghini alangtum same, akorte atum same, inut banghini chini thakpo. Lasi alangli same, ite chini ka, same pini lang. Please subscribe. Oh, chalo. Number two. Non abang ke warm up kori dam ha. Bong baru ko. Non ko ke avepin lang. Kadokave same. Non along so pen sang barji nelitum alam abang ke players atum si advance nangle paprang nai mati di. Lasi players atum nangle paprang lo. Lapen non along so bai audience nangvangpo. Lapen athak same monit same avela. Non ko ke. Non abang ke dak arlo si pu warm up kori pon bomlo. Lapen non malom so apor lo bang de khela same pangcheng ponpo. Pu abang ke opponent team atum lo, Dolamara team. Lapen pu abang ke neli than thuli salo. Pu abang ke NRFC team lo. Lapen non abang ke warm up kori bomlo pu same, lapen ho pu same warm up kori bomlo. Lapen neli abang ini kacheso jongjong chot ne pini he. Lasi isi alam abang ke nanglitum aphan isi vlog nangpaklang ponlo. Lapen nanglitum same anso si neliphan nang support un tha. Hello camera. Kosonlo? Handsome bi nang bo? Club Bulletin. Handsome selo. Ko-an goal pi ke pini ke? Pini ke, kom na ta two goal pa pi pu ya lo. Kalang di. Nang ko-anlo goal save iken de? Defender. Bang, pian de lo. Bang save dun to. Lalo di. Lasi ko-an goal ke save ke? Vangnon kasa aklamang monsam aphan. Football pathu kechenglo tangdun lonang. Pathu achetai pensi longji Karbi nongmeson suri. Osili chepate lonang ke apharman. Pathu amonvar pensi longri rengdok rengni vangonji. बारिश, कोई पानी आंधी, आंधी सा। बाल झड़ेगा गला। अरे, चुपचाप बस। Oh, hi, sang, antum burungnya. Come on! Goal! Goal! Out, out. Jam lo ne koi lore ro China. Captain, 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 captain. Di, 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 player, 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 Messi, Messi, oh. Chi. बढ़िया। ए, ठारा भाई, गोलकीपर। दाहिने पाए, ओ, तेरी कूद दे, चल। ए, दाई को स्पीड। ओ, आर्लिंग। पास देना। डायरेक्ट। पास। ए, Hamir Bhagawati, no, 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 Sandin, direct goal, goal. Pini ke, nelitum hai delo. Tolo. Hai chilo bo. Oi. Oh. Ha? Kosonlo keeper, pini ke save piklo bo. Oh. Oh. Pini. Depo. NRFC along defender kosonlo, chepaduk solo bo. Chepaduk solo. Kosonlo? Kosonlo, hai mai he. Hai, two goal. Two goal. Ya. NRFC! Oh, don malitum. Pini abangke hai chilo, 2-0. Lapen pu manager sir. Alangli ta aning arong pik lo pini ke. Kosonlo? Ning arong pik lo. First match kan haidet. Haidet. Morina lang elang so se, ake se player dokom lang. Oh. Oh, don malitum, pini abang haidetlo lasi. Mo next vlog sitong na. Ansi neli sami nangchepaduk pibombo, ansi akimi akimi video kevan aphan.